Mmawa wabwino walero la mulungu ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Mercy Zamawa kumapoyamba nayi mitu ya nkhanizi. President Mutarika ali mu mzinda wa Blantyre komwe akhala akugwira ntchito zingapo zaboma mchigawo chakumwera. Boma lapempha abwenzi pa chitukuko kuti apitirizebe kugwiritsa patsogolo ntchito zosiyanasiyana za ukhondo zomwe phindu lake layamba kuoneka. Ndipo timu ya Blue Eagles iyabwera pamwamba pa ligi ya FDH Bank Premiership pamene FCB Nyasa Big Bullets yagonja koyamba mu ligi iyi. Tsopano nkhanizi mwa tsatanitsatani. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutarika ali mu mzinda wa Blantyre pomwe akhala akugwira ntchito zosiyanasiyana zaboma. Mtsogoleri wa dziko linoyu anachoka mu mzinda wa Blantyre nkupita mu mzinda wa Lilongwe mwezi wa Meyi chaka chino atagwiranso ntchito zaboma zosiyanasiyana zomwe nkuphatikizapo kukonzanso chuma cha dziko lino komanso kukopa akatswiri za chuma kuti akhazikitse ntchito zawo mdziko muno. Chisomo break wafika ndi ripoti. Pa nthawi yomwe mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutarika anali mu mzinda wa Blantyre anakumana ndi akuluakulu oyendetsa ntchito za malonda akunja komanso kuno kumudzi omwe ndikuphatikizapo banki yaikulu pa dziko lonse ya World Bank, akuluakulu a banki ya Standard mdziko muno, akuluakulu a Old Mutual ndi ena. Zokambirana zawo pa nthawiyo zinatsindika pokonzanso chuma cha dziko lino chomwe aliyense akudziwa kuti chinasakazika zaka zisanu zapitazo. Pa nthawi ya zokambirana zimenezo nkuti dziko lino likumana ndi mavuto osiyanasiyana omwe ndikuphatikizapo kusowa kwa mafuta a galimoto. Pa nthawiyo mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutarika analonjeza kuti boma lake layika chidwi chochuluka pofuna kuthana ndi mavutowa makamaka la kusowa kwa mafuta a galimoto lomwe linafika povuta. Pakadali pano kusowa kwa mafuta a galimoto tsopano ndi mbiri chabe chifukwa akupezeka mosavuta pomwe eni galimoto akukwanitsa kuthira galimoto zawo popanda zopinga. Kuphatikiza yapo mulingo wakukwera kwa mtengo wa katundu kuphatikizapo chimanga ukunkanutsika zomwe zikutanthauza kuti masomphenya a mtsogoleri wa dziko lino ofuna kukonzanso chuma cha dziko lino akuyenda bwino. Izi ndi zina mwa zipatso zomwe zikusonyeza kuti mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutarika ndodzipereka kukonza chuma cha dziko lino komanso kulimbana ndi mavuto osiyanasiyana omwe akuta dziko lino. Chisomo break, MBC Blantyre. Nduna ya maboma ang'ono a Ben Perry ayamikira konsolo ya mzinda wa Nzuzo kamba kokhazikitsa ntchito yosamalira mzindawo kuti ukhale waukhondo. Ndunayo yapempha makonsolo ena mdziko muno kuti atengere chitsanzo chabwino pokhazikitsa ntchito za mtundu. Hassan Perry wafika ndi ripoti. Nduna ya zamaboma ang'ono a Ben Perry yati yakhutira ndi chidwi komanso ndondomeko zomwe konsolo ya mzinda wa Nzuzu yakonza pokwaniritsa zimene mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutarika analamula pa 1 March chaka chino kuti anthu onse adzisamalira malo awo. A president popereka executive order number 2 inali kuti ife Malawi tidzikhala aukhondo, tidziganiza ukhondo ndipo tidzichita ukhondo. Koma chifukwa chakuti nthawi zambiri pamafunika utsogoleri ndiye makonsolo amene amayandikana ndi anthu atenga udindo opanga zimenezonso. Ndiye kuti kukhazikitsa ichi kusiku wa lero zikutanthauza kuti Mzuzu watenga message yokuti kuchoka pano upita chitsogolo sitizichitanso zinthu mmene timachitira dzulo. Meya wa mzinda wa Mzuzu achiyembekezo Moses ati ntchitoyi ikufuna ndalama zokwana 480 million kwacha. Ndondomeko yake lero uli kukhazikitsa kuti mapanga launch kuti tikuyeneka tibwezere kwa anu ake amene ali anthu akumudzi. Kozi ifeyo ndamene timagwira ntchito pa ground mwina munaona town imu komano tikuyeneka tabwezere anu ake kuti aliyense agwire ntchito, aliyense akhale pa malo pake. Kampani ya Standard Bank yapereka ndalama zokwana 34.4 million kwacha kuti agwirire ntchitoyi ndipo Abraham Chipande ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bankiyo. Chidwi chathu mu mzinda wa Mzuzu kunali kuti tingathandize bwanji komanso mpenyawo okhala ndi mzinda wa makono komanso ukuti uzikhala ndi ukhondo.
ndipo ife tikhulupirira kuti monga ngati ndindo mmodzi popitisa patsogolo chitukuko chakumalawi kunoko sitingapange zimenezozo ngati tilibe anthu okuti ndi aukhondo komanso umoyo wawo uli wabwino. Now African Energies apereka mafuta galimoto okwana 5 million kwacha. Akomani Mbale ndi mmodzi mwa akuluakulu ku African Energies. African Energy makasitomala gali munzuzu muno nafenso timagwira ntchito ni munzuzu muno, so ukhondo ndofunika kwambiri kuti tipitise patsogolo chitukuko cha business yathu tiyende bwino tiwina tizigwira ntchito pamalo poti pa ukhondo. Nchifukwa yake tinaganiza zoti atithandizepo ndi mafuta okwana 5 million kwacha kuti at least athandizire kunyamula zinyalala zonse zomwe zili mtawunimo kupita andisikutisira pompa tipitiza kugwira limodzi ndi ameya. Ntchito yopititsa patsogolo ukhondoyi ikafalikira m'madera onse amakhansala 15. Hassan Phiri, MBC, Mzuzu. Padakali pano anthu okhala mu mzinda wa Blantyre awapempha kuti atenge gawo posamalira malo omwe amakhala pofuna kupititsa patsogolo ntchito za ukhondo m'dziko muno. Izi wanena ndi mkulu wa bungwe la Zion Mission Christian Center kuno ku Malawi a Jacob Lim, pomwe bungweli limasesa ndi kusamala msewu opita ku chipatala cha Queens mu mzinda wa Blantyre. Tindi zambiri mulipotili. Polankhula mkulu wa bungwe la Zion Christian Mission Center Jacob Lim wati ndi udindo aliyense kusintha malo amene akukhalidwa kuti azikhala ukhondo monga momwe mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ananenera. Iye wati cholinga cha ntchitoyi sikungokonza mzindawo kukhala wa ukhondo komanso kulimbikitsa chikhalidwe chokonza pamalo pomwe tikukhala ndi kupanga Blantyre kukhala wa ukhondo. Mmawa ake Mike Ndai yemwe ni mkulu woona za maphunziro ku bungwe la Zion Christian Mission Center wati monga dziko la Malawi ndi pamtema pa Africa komanso dziko lomwe limalandira alendo ochuluka, choncho ndikoyenera kusamalira malo omwe tikukhala. Apa iye wati bungweli linachiona chabwino kusesa komanso kusamala msewu wopita ku chipatala cha Queens, ponena kuti umagwiritsidwa ntchito ndi anthu ochuluka popita ku chipatalachi kukalandira thandizo. Malo a Queens ndi malo omwe kupezeka anthu ambiri amabwera kulandira chithandizo ku chipatala chifukwa cha matenda, so ano malo afunika kukhala audongo. So mwachenso ndingokuphunzitsa abale athu ali kunoko kuti pamene tikusamala za ma business athu aja malonda athu tikugulitsa tisamalire malo athu akhale audongo, popeza kuti malo kuno ku chipatala ndi malo anthu ambiri ochoka ku madera osiyanasiyana kwamene akubwera kutenga chithandizo. So ngati ano malo siyasamalira bwino tizapezeka kuti mawa ngakhale kuti matenda azangokhala ochuluka. So tifunga tisinthe chiganiziro tisunge malo athu akhale audongo. Bungweli lakhala likusesa ndi kuchotsa zinyalala mu mzinda wa Blantyre kawiri pa mwezi, ndipo aka ndi kanambala 21 kusamalira mu mzindawu chiyambireni ntchitoyi. Bungwe la Zion Christian Mission Center ndi International Bible College yomwe imaphunzitsa anthu baibulo kuyambira Genesis mpaka chivumbulutso mwaulere. Chifundo Mota, MBC, Blantyre. Nduna ya zantchito ndiloso a Joe Chigona yati boma lichita zonse zotheka kuti achinyamata ochuluka mdziko muno akhale ndi mwayi opeza maphunziro a sukulu za luso lamanja. Iwo amayankhula izi pa sukulu ya Lilongwe Technical komwe anakayendera ndi kukaona ntchito yomanga chipinda chogona atsikana komanso ofesi. Tindi zambiri mulipotili la Patrick Dambula. Sukulu yophunzitsa luso lamanja ya Lilongwe Technical ili mkati mogwira ntchito zosiyanasiyana zofuna kukuza ntchito zake. Mwazina pa sukulupa akumangapo chipinda chogona asungwana mmene mudzagona asungwana oposa 80. Akuthandizira ndi ndalama pa ntchito imeneyi ndi a World Bank. Ntchito ina yayikulu ikuchitika pa malowa ndiye kumanga malo ophunzitsirako luso lokonza makina akuluakulu ogwirira ntchito za ulimi. Ntchito imeneyi yakuthandiza ndi a European Union kudzera ku Zantchito Project. Mwazina ntchito imeneyi akayimaliza idzathandiza kusula achinyamata amene adzatha kukonza makina akuluakulu ogwiritsa ntchito pa ulimi komanso kukonza zinthu zosiyanasiyana zokhudzana ndi ulimi. Nduna ya zantchito ndi luso a Joe Chigona inakayendera ntchito zimenezi kuti ione mmene zinthu zilili. Miezi 5 yapitayi nyumba imeneyi tinayisiya ili pa foundation, kubwera la lero ndikuzayiona kuti yatha kuti miyezi 2-3 anthu amba kugwiritsa ntchito zinthu zopambana kwambiri. Ndifuna ndinene kuti boma
likuonetsa chidwi chake pa ntchito imeneyi fo mukhoza kuona kuti manager ndi care hostel imene izitenga atsikana opitirira 83 zimene zikutipatsa chilimbikitso kwambiri kuti pano pasiti zinamiziranso kuti azitsikana kusowa malo okhala ndi zikukanikitsa kuti apite kukaphunzira ntchito zaluso. Zonse zikayenda bwino chipinda chogona asungwanachi chidzayenera kukhala chitatha pomafika mwezi wa Septemba chaka chino. Mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya Lilongwe Technical Asuzika Mvalo anati ophunzira akazi akhala akumakhala nyumba za renti kunja kwa sukuluyi zomwe nthawi zina zimakhudza maphunziro awo. Amavutika kumbuyo kupeza malo around kuti azikachita marenti ndi zina zimene zimapasa chipinjo pa maphunziro awo. Kwa panopa akamagonera pompano azakhala ndi mpata olimbikira bwino maphunziro awo. Kunoko tikonjezera ma classrooms, workshop ndi ma office aziphunzitsi monga mukuona building iyi imene tikuiona ikhala ya upstairs and the space imene yoyo timaifuna kwambiri chifukwa choti intake yana panopa yachuluka ndi ikachuluka choncho timafuna ma classrooms ambiri, workshop space yambiri komanso equipment, state of the art equipment. Project iyi atigulira china chilichonse komanso Malawi muno ikhala project yoyamba imene tiziphunzisa okonza ndi opanga operate ma heavy plant, zima tractors, zima grader. Lilongwe Technical College ikhala yoyamba kupanga champion. Lilongwe Technical College ndi imodzi mwa sukulu zophunzitsa luso la manja yomwe idakhazikitsidwa kalekale mdziko muno ndipo mwazina imaphunzitsa achinyamata maluso osiyanasiyana a ntchito za manja. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Polisi ya Kanengo yati yatsitsa chiwerengero cha umbava ndi umbanda omwe umachitika m'madera omwe polisi imayang'anira ndi chiwerengero chokwana 22 pa 100 iliyonse. Mkulu wa polisi Adani Sauteni ayankhula izi pa msonkhano omwe polisi inali nayo ndi makampani komanso adindo omwe amagwira ntchito m'madera omwe polisi imayang'anira. Yamikani Makanga wafika ndi ripoti. Pamkumanowu polisi ya Kanengo inati ngakhale polisi ikugwira ntchito modzipereka limodzi ndi anthu ammaderawa, polisi ikukumana ndi mavuto ambiri ku nkhani ya mayendedwe poti galimoto zogwirira ntchito ndi zochepa, malo ndi zipangizo zina zogwiriranso ntchito ndi zochepanso, komanso kuchuluka kwa ntchito ya pamsewu kamba kakuchuluka kwa chiwerengero cha anthu oyendetsa njinga zakapanza. Ndizoonadi chimene chabweretsa kwambiri ndi chifatu mayenda limodzi ndi mamemba au community anthu amudzi akumathandizira kwambiri kupanga mapatrols m'madera mwawo ndifake zokoneka kuti milandu itatsitsa kwambiri. Ifeyo tikhoza kunena kuti milandu itatsitsa komabe ndi zina zake zovuta zimene tikumana nazo ngati polisi. So mkumano umene umatithandizira kuti tiauze adindo mavuto amene tikumana nawo ngati polisi ngati monga mayendedwe ndi zina zotero. Chifukwa tikakumana mkumano umene ndi mkumano ofunikira kwambiri ndi umene ungathe kutithandizira mwina kukonza zinthu zina ndi zina zimene polisi mavuto amene polisi ikumana nawo. Kansala Overton Kafansianje yemwenso amayimirira wa pampando wa konsolo ya Lilongwe anayamikira polisi kamba kogwira ntchito modzipereka. Akafansianje anatinso iye pamodzi ndi adindo ena agwirana manja ndi kukambirana zothandiza polisi kuthana ndi mavuto omwe akukumana nawo. Akafansianje anatinso kudzera mthumba la CDF konsoloyi imanga maofesi a polisi awiri omwe adzigwira ntchito pansi pa polisi. Zimenezi ndi zabwino kwambiri ndipo inaenda yamikira chifukwa chikuonetsa kuti Kanengo polisi ikuyesetsa kumbali yake ndipo ikugwira ntchito yotamandika. Komanso zikuoneka kuti ubale wa Kanengo polisi ndi anthu oyizungulira panopo ndi kuti kuonetsa kuti kuyenda bwino. Atipatsa madandaulo osiyana-siyana ndipo madandaulo ambiri akuonetsa kuti akhoza pangidwa address ndi ma sectors osiyana-siyana. Kunoko tili ndi makampani ambiri amene anayizungulira Kanengo polisi okuti akhoza kukwanitsa kutulutsa ukathandiziro kanga chepe nkusonkhanitsa nkuyithandiza kuti mayendedwe ndi zina zotero zisavute. Polisi ya Kanengo imathandiza anthu oposera 400,000 kudzera m'maofesi awo okwana 11 omwe ali pansi pa polisi. Yamikani Makanga, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, tentonenso mitu yake. President Mutharika ali mu mzinda wa Blantyre komwe akhala akugwira ntchito zingapo za boma mchigawo chakumwera. Boma lapempha abwenzi pa chitukuko kuti apitirizebe kugwiritsa patsogolo ntchito zosiyanasiyana za ukhondo zomwe phindu lake layamba kuoneka. Ndipo timu ya Blue Eagles iyabwera pamwamba pa ligi ya FDH Bank Premiership pamene FCB Nyasa Big Bullets yagonja koyamba mu ligi iyi.
Tikupitirira ndi nkhani zathu. Bungwe la zachifundo la Humanity First lomwe lili pansi pa bungwe la Islamu la Ahmadiyya lati lili ndi malingaliro ozayambitsa ntchito zake mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu a bungweli Afazal Shahidi Ahmed wati bungweli likufuna kuzakhazikitsa ntchito za umoyo za maphunziro ndi zina zambiri mulipotili. Nthambi ya zachifundo ya Ahmadiyya ya Humanity First muzaka 31 zapitazi yakwanitsa kufikira anthu okwana 19 million wathandiza pa mavuto osiyanasiyana omwe akukumana nawo pa dziko lapansi, monga kusefukira kwa madzi, kusowa thandizo la chipatala, madzi a ukhondo, sukulu ndi mavuto ena. So Malawi, Angola, Namibia, these are the next wave of... likufuna kuyambitsa ntchito zake zachifundo ku Malawi, makamaka m'magawo za umoyo, maphunziro, chakudya, komanso madzi a ukhondo. Mmodzi mwa akuluakulu a bungweli Fazal Shahid Ahmad wati kafukufuku wawo waonetsa kuti maiko akunsi kwa chipululu cha Sahara kuphatikizapo Malawi akukumana ndi mavuto osowa anthu ogwira ntchito za umoyo, kuphunzira bwino, komanso zipangizo za chipatala ndi mankhwala. The shortage of medical trained staff is 10 million. 10 million. So, for example, ndipo ati bungwe lawo likufuna kuti pofika mchaka cha 2055 anthu okwana 1.4 billion pa dziko lonse azakhale atapindula ndi ntchito za bungweli, ndipo kuti azathe kuthandiza anthu odwala okwana 40 million pa chaka, komanso ana skulu 32 million. Malinga ndi Ahmad, izi zachitika chifukwa bungwe lawo limatenga ntchitoyi ngati kupemphera. Bungweli lakwanitsa kugwiritsa ntchito ndalama zokwana $10 million chaka chathachi pa ntchito zake zachifundo. Sifati Msusa, MBC News. Boma lapempha abwenzi ake pachitukuko kuti apitirizebe kupititsa patsogolo ntchito zosiyanasiyana za ukhondo zomwe phindu lake layamba kuoneka. Pempholi alipereka pa msonkhano otseka zokambirana za momwe ntchito za ukhondo zikuyendera mdziko muno. Wanangwa Mvalo walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Emmanuel Chikonso. Pologalamu ya Wash Systems for Health ya zaka zitatu yafika kumapeto tsopano, ndipo boma lati pologalamu iyi inali yofunika kwambiri polimbikitsa ntchito za madzi ndi ukhondo mdziko muno. Polankhula pa msonkhano owunika mmene ntchito zazigwirira mdziko muno, mlembi wamkulu waona za ntchito za madzi mu nduna wa zaulimi Afaides Mwale ati pologalamu iyi yapititsa patsogolo chitukuko cha ntchito zosiyanasiyana za madzi komanso ukhondo. Iwo anati pologalamu iyi ikugwirizananso kwathunthu ndi masomphenya a dziko lino pa chitukuko a Malawi 2063. Amba kuti chithandizo chimatha, ndipo chithandizo chikuthadi si mbali ya madzi yokha komanso masekta ena osiyanasiyana. Ifeyo tipitiriza kupeza ena oti angatithandize oti tingagwire nawo ntchito, komanso pa ma resources chithandizo chimene tili nacho kale chochepacho kwathu mwina ndikuyika njira zoti gawo lalikulu ya ndalamayo izipita ku ntchito ya madzi. Pakadali pano mtsogoleri wa Water for People Aulemu Chiruzi apempha kuti pologalamu iyi ipitirire kamba kuti madera ambiri akupitiriza kupindula ndi ntchito zabwino za madzi ndi ukhondo. Moti programu imene simayenera kutha chaka chino, imayenera kutha chaka chamawa. Ndi ifeyo a Water for People tindi chikhulupiriro chonse kuti tipeza mapartners ena kuti athe kupanga fund program imene. Ifeyo program imene ndiyofunikira. Pologalamu ya Wash anayikhazikitsa mzaka zitatu zapitazo ndi thandizo lochokera ku FCDO kudzera ku bungwe la Water for People ndi NSV kuti alimbikitse kukhazikitsa ntchito za madzi ndi ukhondo mdziko muno. Bungwe la Miss Malawi lapepesa chifukwa cha chisokonezo chomwe chabuka potsatira kusankhidwa kwa chiphadziwa choyamba pambuyo pa Miss Malawi. Chiphadzwachi Irene Navicha amusankha kukayimira dziko la Malawi pa mpikisano wa Miss World 2026 omwe ukachitikire mdziko la Vietnam. Benedetta Mweso ochokera ku bungwe la Miss Malawi alankhula izi pa msonkhano wa Nkhani mu mzinda wa Lilongwe, komwe bungweli lapemphanso thandizo kuti Malawi itenge nawo mbali pa mpikisano wa pa dziko lonsewu. Zambiri mulipotili. Kusankhidwa kwa Irene Navicha kuti akayimire dziko la Malawi ku mpikisano wa ziphadzuwa pa dziko lonse Miss World 2026 mdziko la Vietnam kunadzetsa mkangano pa masamba amchezo, pomwe anthu amadabwa kuti Miss Malawi yemwe akulamulira pano Thandi Chisi sanasankhidwe kuti akayimire dziko lino.
poyankhapo pa madandaulowa mkulu wa bungwe la Miss Malawi a Benadette Mweso anati bungweli lavomereza kuti panali zolakwika pamomwe linaperekera uthenga ndipo lapepesa chifukwa cha chisokonezo chomwe chinachitika. Bungweli lafotokozanso kuti mipikisano ya pa dziko lonse imayendetsedwa mosiyana ndipo kupambana mpikisano wa Miss Malawi sikutanthauza kuti ukhoza kukayimira dziko lino pa mpikisano uliwonse. Bungweli latsutsanso mphekesera zoti kusankhidwa kwa Irene Navicha kunachitika mwandale ndipo likutsindika kuti chisankhochi chinachitika ndi komiti yoyendetsa ntchito za bungweli mosakakamizidwa. Leza kulakwisa kwathu monga bungwe pomwe pa tsiku lomwe timatulusa namwali wathu yemwe akayimirire Malawi ku Miss World zinapezeka kuti tinatchula kuti zaka zoyenereza kuti ukalowe ku mpikisano wa Miss World ndi 17 to 27 koma titawerenga ma terms and conditions athu omwe nditagawireso anthu anyuziwa ananena kuti yemwe akupita kukayimirira Malawi akhale wa zaka zosachepera 17 komanso zosaposera 26. Tichepetse kumvera mamveramvera omwe azinthu zomwe zikuchitika pa masamba anchezo zomwe zikukambidwaku and tikupempha kuti tikhale ogwirizana pomwe tonse tikukonzekera kupita ku Miss World tikukonzekera Queen wathu akupita ku Miss World 2026 in Vietnam. Pamene chidwi chikupita ku mpikisanowu bungweli lati Irene Navicha akufunika 30 miliyoni kwacha ndipo ndalamazi zithandizira pa ntchito zokonzekera mpikisanowu omwe udzachitikire mdziko la Vietnam mwezi wa August chaka chino. Bungweli lapempha makampani ndi anthu akufuna kwabwino kuti athandize pa zokonzekera mpikisanowu. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Blue Eagles yabwera pamwamba pa ligi ya FDH Bank Premiership pamene FCB Nyasa Big Bullets yagonja kuyamba mu ligi. Blue Eagles yagonjetsa Red Lions ndi zigoli zitatu kwa ziwiri kuti ichotse Mighty Wanderers pamwamba pa ligi pamene yatolera ma point 22. Matimu a Wanderers ndi Silver Strikers ali ndi ma point 21 iliyonse ndipo asewera masewero awo masanano. Pabwalo la Dedza FCB Nyasa Big Bullets yagonja kuyamba mu ligi ndi chigoli chimodzi kwa adu kwa eni pabwalo la Goshen City Dedza Dynamos. Apa ndiye kuti Dynamos yachoka pa number 14 kufika pa number 13 ndi ma point 11 pomwe Bullets yafika pa namba yachinayi kuchoka pa namba yachitatu ndi ma point 20. Masewero ena omwe anachitika loweruka Chitipa United yagonjetsa Ekhaya ndi chigoli chimodzi kwa adu pamene Moyale inagoletsa mu nthawi yonjezera kuti igonjetse Civil Service United ndi chigoli chimodzi kwa adu pabwalo la Civil. Ndipo ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu mauno koma tisanasiyane tiyonenso mitu ya nkhanizi. President Mutharika ali mu mzinda wa Blantyre komwe akhale akugwira ntchito zingapo za boma mchigawo chakumwera. Boma lapempha abwenzi pa chitukuko kuti apitirizebe kuyititsa patsogolo ntchito zosiyanasiyana za ukhondo zomwe phindu lake layamba kuoneka. Ndipo timu ya Blue Eagles yabwera pamwamba pa ligi ya FDH Bank Premiership pamene FCB Nyasa Big Bullets yagonja koyamba mu ligi. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Mercy Zamawa, Mmawa bwino. Mmawa bwino kwa nonse ino ni nthawi ya zanyengo.